Manipur Parliamentary Constituency ki Assembly segment tara humdoi da Houjik Pangthokliba ani shuba phase ki Lok Sabha Meekhal asi Houjik Phaobagi Oina Ingna Chikna Pangthokli Nungthil pung ama phaobada chada yankhaimari ki chang da vote thadanari press na phangba pawma ki matungina ayuk ki pung 3 ki vote thadanaba haukiba Meekhal asi Darukul district headquarters ki view land its part number 47 ki polling station da sakhang da bakulai paiba singna Meekhal gi thabak thoram da ayet apan pibagi thokdok ama thokhiba natana Houjik Phaobagi Oina thokhaning da thokdok sing thokpagi paw leitri Assembly segment tara humdogi Houjik Pangthokliba ni shuba phase ki Meekhal asi da punna voter lakh mari ka lising marifu mari chamapan ga marifu mari na candidate mari ki laibak lep kadori Meekhal asi da pamdaba thodok sing thoktana wa CAPF ki company marifu taret amasung state ki am personal lising mari na apunba polling station chanipanifu nipan da ngaksen bi ki thabak akan mong da chathari loina polling personal lising ahunga chambi rom na Meekhal asi mai pang na pangthokna na bahona bada achoba thodang lore ngasi ani shuba phase ki Lok Sabha Meekhal ga mari leina Houjik Pangthokliba outer Manipur Parliamentary Constituency ke Assembly segment tara humdoi adudi Juribam Tamenglong Fungyar Urkhul Chingai Karong Mau Tadubi Tamai Tamenglong Nungba Tipaimuk amasung Thanloni